Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza Karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Tema ida ne'ebé ha'u ata sei fó sai ba ita-boot sira kona-ba figura Santu António ba foin-sa'e sira iha tempu modernu ida-ne'e. Loron 13 fulan Juñu, ita sei selebra loron boot Santu António de Pádua, padroeiru parókia sira-nian, komunidade oioin, no mós ba enamoradu sira. Santu António la'ós de'it ba orden fransiskanu sira, maibé santu boot ida iha kreda universál, no ema barak iha devosaun ba ninia tulun. Santu António, joven lisboeta, husi Lisboa, Portugál, ne'ebé hatene tama ba realidade foin-sa'e sira-nian moris iha mundu tomak. Nia nu'udar ema fiar-na'in ida, hodi haklaken evanjellu ba ema hotu. No nia sai belun di'ak Na'i Maromak nian, no belun ba ema kiak sira. Nia hanorin joven sira atu la hala'o moris iha mediokridade, katak ohin hakarak ida, aban lae fali. No hanorin joven sira atu aprende la'o to'o dalan santidade nian. No ho atu to'o ba dalan santidade, joven presiza aprende atu tau ba vida prátika, hahalok haraik an, fuan no laran moos, no haksolok nafatin hodi haklaken liafuan Na'i nian. Rona-na'in no haree-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Santu António, santu boot. Joven ida ne'ebé ho fuan boot, nakloke atu serví Maromak, no ema hotu ne'ebé tau fiar iha nia nu'udar mahein-di'ak ida. Wainhira ita lee ninia istória, ita hatene kedas ninia figura nu'udar joven di'ak ida ho ezemplu moris konkretu ne'ebé ajuda ema hotu, no hanesan santu boot ida ne'ebé besik no book ema ida-idak ninia fuan, ho ninia liafuan no hahalok rasik. Ha'u ata iha devosaun boot ba Santu António. Karik ita-boot sira mós iha devosaun ida-ne'e ba nia. Santu António, tuir istória, mate ho idade nurak, katak sei joven, bele dehan ho 36 anos. Tan ne'e ita bele dehan katak nia santu joven tebes. Figura Santu António ba foin-sa'e sira iha mundu ne'e mak atu joven sira aprende hala'o moris ho di'ak, badinas reza, bá misa, halo karidade, hatudu imi-nia profisionál, no hatene husik hahalok aat sira ne'ebé bele estraga imi-nia an, no mós ema seluk nia moris. Ita hela iha sosiedade ida ne'ebé indiferente, ne'ebé la iha sensibilidade atu sente ema seluk nia terus, no lakohi luta ba hahalok di'ak sira. Joven barak hatene luta ba ema seluk nia presiza. Maibé joven balu ne'ebé lakohi. Moris iha sira-nia mundu. Lakohi halo buat ida. La liga rai. Halai dook hosi realidade. Sulan an, loko an, no hala'o moris ho gustu sira, katak goza mundu ninia babeur no rikusoin mundu ida-ne'e nian. Santu António mak ezemplu santu ida ne'ebé la buka vida fasil. Nia haree ba realidade moris nian. Umanidade ne'ebé moris iha mizéria, funu, problema, ta'uk nia laran, susar, tanis, halerik, no nia lori ema ida-idak ba to'o dalan loos. Hodi simu grasa Maromak nian, Maromak ne'ebé laran-luak tebes, domin-na'in, ne'ebé tulun ema hotu atu hatene didi'ak ninia hakarak. Santu António ezemplu di'ak ba ita hotu. Ezemplu di'ak ba imi, juventude Timor Lorosa'e. Ezemplu di'ak ba mane klosan no feto-raan tomak. Santu António bolu ita hotu atu hala'o moris atuál no hatene rona ema barak ninia halerik. Rona-na'in no haree-na'in sira, liuliu ba joven sira hotu. Mai ita selebra festa boot Santu António nian ho laran ksolok. Iha ita-nia parókia, iha ita-nia dioseze, komunidade, família, eskola, no fatin saida de'it ita iha ba. Iha momentu ida-ne'e mós, relíkia Santu António nian iha ita-nia leet. Hein katak ho Santu António nia tulun, joven tomak iha rai-laran, iha ita-nia rai Timor Lorosa'e, bele hatene nakloke ba Na'i Maromak nia bolu no hakarak tuir dalan ne'ebé Santu António hatudu tiha ona. Viva juventude Timor Lorosa'e! Abençoada semana, feliz festa de Santo António.